Azul fell-awen, merḥba yes-wen anda ma tellam, anda ma ken-yuɣ lḥal, aql-aɣ nuɣal di tikkelt nniḍen s waṭas n lferḥ, d azgar d-neqqim yid-wen i tṣebḥit-agi letnayen, d ass amezwaru n ddurt. Ssarameɣ tesɛeddam un bon week-end. Ass-agi daɣen llan wid ara yesteɛfun, llan wid ara ixedmen, wid yesteɛfayen, ssarameɣ asteɛfu yelhan, wid yellan deg imeḍqan n lxedma, afud ameqqran. Ad nemwanas yid-wen si tura kan alamma d ttnaṣfa n wass, akked wayen ara d-yilin irkelli d taḥawact deg wahil-nneɣ. Am akken i nsuɣ tannumi, akked ubeḥri tili i ɣ-d-yettawin yal tikkelt awal ɣef waṭas n temsal i ɣ-iceɣben, u tamezwarut d idles, ayen yettwaxdamen deg yidles, ama dagi, ama anda nniḍen. Timlilit akked inebgawen-nneɣ, akked les reportages, d wid i ɣ-d-yessawḍen les reportages daɣen. Inebgawen yal tikkelt mi ara ɣ-tettunefk tegnit ad nemlil yid-sen. Am akken daɣen ur tettut ara ahil n ccna i d-nefren yal tikkelt, ssarameɣ d ahil ara yilin merra di lebɣi-nwen. Am akken daɣen ara d-ilint yid-neɣ tṛeknin i ɣ-d-yettrafaqen ɣer ass-agi, am akken i temsuɣ tannumi. Yal ass letnayen, taṛkent n ccbaḥa akked terfiqt-nneɣ Swani, am akken ara d-tili taṛkent n Nwal akked terfiqt-nneɣ Werdiya. Ha-t-aya ahil n wass-agi. I wid iḥemmlen ccna n cceɛbi, wid iḥemmlen ṣṣenf-agi n lmusiqa, Brahim Sasi d yiwen n yisem i d-yuɣalen, yettuɣal-d yisem-agi di ccna n teqbaylit, d yiwen i ixeddmen ṣṣenf-agi n ccna. Dagi yettidir dagi di lɣerba, u atan ad iheggi yiwet n temlilit taggara n ddurt-agi, ass n 7 deg waggur-agi deg i nella, ad yili d inebgi-nneɣ ticki wakken ad nemmeslay yid-s ɣef temlilit-agi, ɣef ṣṣenf n ccna i d ixeddem, d isem nniḍen i d-yernan ɣer waṭas n icennayen n ccna n teqbaylit. Tizlit tamezwarut, ya ḥesrah ya zik-nni, nettruḥu nettuɣal, tecbeḥ aṭas tezlit n Sliman Ɛazem ara d-nemmekti yid-wen taṣebḥit-agi di lebɣi-nwen merra. Mi d-nusa nebɣa nuɣal, mi nuɣal nebɣa ad d-nas, nettruḥu nettuɣal, am yefrax ifilellas. Mi d-nusa nebɣa nuɣal, mačči s lebɣi, mačči d ssif. Ɛerqen-aɣ merra lecɣal, llan kan ddan s hedrif. Nettwali ur nettaɛqal, am win iẓeṭlen s lkif. Mi d-nusa nebɣa nuɣal, mi nuɣal nebɣa ad d-nas, nettruḥu nettuɣal, am yefrax ifilellas. Mi nuɣal nebɣa ad d-nas, lɛeqliya-nneɣ tettbeddil. Akka i irad uɛessas, akked nekni nettkemmil. Neggumma nebnu lsas, nuɣ tannumi nettreḥḥil. Mi d-nusa nebɣa nuɣal, mi nuɣal nebɣa ad d-nas, nettruḥu nettuɣal, am yefrax ifilellas. Nettruḥu nettuɣal am lmujat di lebḥur. Nerwa ssira d weqlaqal, d rruplan akked lbabur. Nettawi-d nnur neclal, kul yiwen d acu d-iɣur. Mi d-nusa nebɣa nuɣal, mi nuɣal nebɣa ad d-nas, nettruḥu nettuɣal, am yefrax ifilellas. Am yefrax ifilellas i d-yettasen di tefsut. Xas ma nkeṭṭer d tteḥwaṣ, lakin nettabaɛ lqut. Yeffeɣ-d unadi mkul ass, baqi nettbeddil tamurt. Mi d-nusa nebɣa nuɣal, mi nuɣal nebɣa ad d-nas, nettruḥu nettuɣal, am yefrax ifilellas. Nettruḥu nettuɣal, ma d leɛqel ibḍa ɣef sin. Lmektub ad yessawal, nettnadi nebɣa ad t-nissin. Tamurt Tamurt lɣerb i tuɣal, ma naṭel d ccher neɣ sin. Mi d-nusa nebɣa nuɣal, mi nuɣal nebɣa ad d-nas. Ad nettruḥu nettuɣal, am yifrax ifilellas. Annaɣ a Rebbi lekbir, ili-k fell-aɣ d amɛiwen. Di tmurt nxuṣ ttedbir, yerq ukessar d usawen. Lɣerba ur as-nezmir, testewḥac deg ulawen. Mi d-nusa nebɣa nuɣal, mi nuɣal nebɣa ad d-nas. Ad nettruḥu nettuɣal, am yifrax ifilellas. Mi d-nusa nebɣa nuɣal, mi nuɣal nebɣa ad d-nas. Ad nettruḥu nettuɣal, am yifrax ifilellas. Mi d-nusa nebɣa nuɣal, mi nuɣal nebɣa ad d-nas. Ad nettruḥu nettuɣal, am yifrax ifilellas. Mi d-nusa nebɣa nuɣal, mi nuɣal nebɣa ad d-nas. Ad nettruḥu nettuɣal, am yifrax ifilellas. Ad nettruḥu nettuɣal am yifrax ifilellas, ad fell-ak yeɛfu Rebbi. Sliman Ɛazem, s yis-s nextar akken ad nezwir ass-agi. Ad smektiɣ wid iḥemmlen Sliman Ɛazem, atan yettwaxdam yiwen usaru, un film documentaire, i yexdem Racid Mirabti, dɣa iḍelli yakan dagi di yiwet si tzeɣwa n temdint n Paris, tella-d la projection n usaru-agi s usetbeɛ yiwen n débat i d-yewwin ɣef les témoignages, ɣef usaru-agi i d-yeffɣen taggara-agi. Dɣa deg ussan i d-iteddun, ad neɛreḍ ad nawi bab n usaru-agi wakken ad nemmeslay ɣef lxedma nniḍen i tzemrem ad as-twalim ɣef tudert n Sliman Ɛazem. Deg wawal ɣef Sliman Ɛazem, aṭas i la t-iḥemmlen, aṭas i yettɛaraḍen ad tebɛen lǧerra-ines, u yiwen gar-asen wagi d Brahim Sassi, d inebgi-nneɣ taṣebḥit-agi. Azul fell-ak, Brahim Sassi. Azul fell-am. Amek yettili Brahim Sassi? Labas. Ça va? Labas, ad kem-ihenni Rebbi. Yeɛṭi-kem ṣṣeḥḥa imi ɣ-d-tɛerḍeḍ ass-agi. Ṣaḥit, avec plaisir. Brahim Sassi, akken i d-nniɣ, d isem i d-yernan ɣer la liste tameqqrant n icennayen n teqbaylit i d-yekkren dagi di lɣerba, i ixeddmen tizlatin di ṣṣenf n cceɛbi, i iɛerḍen ad yennal merra timsal. Icna ɣef lḥif, icna ɣef tudert, ɣef lferḥ, ɣef lqerḥ ur ken-ɛniɣ, ɣef wayen akk i d-yezzin i umdan. D acu kan, le cachet i seg yettwassen Brahim Sassi, d yiwen i iqerben, d ṣṣut i iqerben ɣer Sliman Ɛazem. Ça vous fait quoi, Sassi, ma k-inin, ma ad ruḥen medden ad k-walin, ad k-inin tettakeḍ acbih aṭas ɣer Sliman Ɛazem? Yella tidet wayagi neɣ? Yella wakka, d ṣṣeḥ. D'accord. C'est une joie inqualifiable. D lferḥ d ameqqran, d lbaraka. Nettak ciṭuḥ acbi ar Sliman Ɛazem, laxaṭer Sliman Ɛazem, c'est un symbole. Sliman Ɛazem, c'est le maître de la chanson kabyle. Il a été le symbole et le porte-parole de la culture, de la culture amazigh, de la culture amazigh, et ad t-ig Rebbi n ṛṛeḥma. Sliman Ɛazem ur yesɛi lemtel, il est unique. Tselleḍ-as i Sliman Ɛazem, tḥemmleḍ, tselleḍ, neɣ tekkreḍ-d s-yes? Ttḥibbiɣ Sliman Ɛazem, ssneɣ akk ayen ixdem, ssneɣ tudert-is, ssneɣ akk le répertoire-ines. Ad t-yerḥem Rebbi, il est unique dans la chanson kabyle et la chanson algérienne, la chanson amazigh. Voilà, tanemmirt i Brahim Sassi. Ticki ad d-nuɣal dɣa di tezlatin-nnek terriḍ tajmilt icebḥen aṭas i Sliman Ɛazem, tizlit ara d-nwali ticki. Beɛd ma ad d-nuɣal, Brahim Sassi, qbel ma d-nemmeslay ɣef temlilit-agi ara d-yilin 7 deg waggur-agi d yinna dagi di Lpari, i wid ur nessin ara Brahim Sassi, d acu tzemreḍ ad sen-tiniḍ, wigi ur k-nessin ara, ulamma tura ddeqs i k-yessnen, nniɣ-d d acennay dagi di lɣerba i yettidir. D ṣṣeḥ, yettaru s teqbaylit, yettaru s trumit. D ṣṣeḥ, voilà. Ayɣer s teqbaylit, s trumit? Laxaṭer j'ai la chance d'avoir la double culture. Dagi i nettɛic di Fransa, deg wasmi i sɛiɣ 10 snin. Dagi ɣriɣ, j'ai fait toute ma scolarité, armi d tasdawit, armi d l'université. Et donc c'est une chance d'avoir deux cultures. Voilà, ce n'est pas un handicap, c'est une chance. Et donc, nettɣenni s teqbaylit, s trumit, pour moi, voilà, aussi, il y a une autre chose. Laxaṭer, pour moi, taqbaylit akked trumit, ttarraɣ-tent sur un plan d'égalité. Voilà, cennuɣ taqbaylit s trumit, s tfenṭazit. Voilà. Laxaṭer, xas tarumit, c'est une langue internationale i iǧehden, ula d taqbaylit-nneɣ, c'est une langue très, très riche. Taqbaylit-nneɣ teččur d lmeɛna. Ilaq ad tt-nerfed, ilaq Leqbayel merra ad ilin deffir-s. Tura, ya lxir-ik a Rebbi, nesɛa BRTV i ɣ-d-isbanen, ad ken-iḥrez Rebbi, ad wen-yefk Rebbi afud ameqqran. Brahim Sasi, ma d-nuɣal ad nesmekti l'album-inek amezwaru, d-smekti aṭas-agi mi tcennuḍ yakan weḥd-k qbel ad d-yeffeɣ l'album. C'était en quelle année d-yeffeɣ l'album amezwaru? I tura, Brahim Sasi, lliɣ ttaruɣ, ttaruɣ, di tili, weḥd-k kan ahat? Lliɣ ttaruɣ, nekki au départ, je suis un littéraire, donc la poésie classique akk iṛumyen d uqerruy-iw i tella. Syin akkin nudaɣ ɣef isefra n at zik, i ufiɣ ayen yura, deg wayen yura Mulud Mɛemmri, isefra n at zik, poème kabyle ancien, syin akkin Si Muḥ Umḥend, isefra n Si Muḥ Umḥend. Ufiɣ lmeɛna lqayen, ufiɣ, yeɛni, isefra lqayen aṭas, aṭas. At zik xedmen isefra, isefra yeččuren aṭas d lmeɛna. I syenna i ufiɣ, yeɛni, une comparaison, i d-metreɣ la poésie kabyle ancienne à la poésie classique iṛumyen, ɣef ayen aṭas i d-hedreɣ ɣef Baudelaire, Baudelaire, i d-metreɣ aṭas Si Muḥ Umḥend. Yella Lamartine, donc, twalaḍ, ilaq-aɣ, ur ilaq ara, yeɛni, ad s-neqqar taqbaylit-agi ur teǧhid ara. Teǧhed aṭas, aṭas, aṭas. Ilaq ad nili deffir-s, laxaṭer teččur d lmeɛna, teččur d lmeɛna. Voilà, taqbaylit, i tura la première cassette ssufɣeɣ-tt-id en 92, ttazzalen iseggasen. D'accord. D tanafa. Teffeɣ-d dagi, teffeɣ-d di tmurt? Teffeɣ-d dagi en 92, zik ssufuɣeɣ-d dagi. Ssufuɣeɣ-d dagi, zik ǧehden yeɣriben dagini, nesɛa aṭas les radios dagi, nesɛa. Ad smektiɣ yiwen i yennḍen ciṭuḥ di les radios aussi. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Zik nesɛa radio tamaziɣt, radio Tiwizi, syin akkin radio Beur, donc aṭas, yeɛni, nesɛa les radios associatives i yettalin tiwwura, kra n win ixedmen lḥaǧa, tawwurt telli, tawwurt telli. Mačči am tura ṣeɛben ciṭuḥ lecɣal, mačči am zik. Xaṭer asurdi, yuɣal usurdi netta i yeṭṭfen annar, Allah ɣaleb. Et d ṣṣeḥ, xedmeɣ ciṭuḥ i Radio Beur en 92, xedmeɣ ciṭuḥ dinna, technicien animateur dinna. J'ai animé, akkagi, minuit, 6 heures du matin. J'ai présenté, akkagi, des rubriques ɣef wayen yeɛnan amezruy n Yimaziɣen. Dinna déjà en 92, ɣef wayen yeɛnan tasekla taqbaylit, ɣef wayen yeɛnan la littérature kabyle. J'ai présenté le journal aussi le matin, ça m'est arrivé. Donc, aṭas i nexdem. I syin akkin, si Radio Beur. Win, di la période-nni, Brahim Sassi la icennu yakan, neɣ c'est après ça? Imir j'étais étudiant, lliɣ di tesdawit. Lxedma-agi i xedmeɣ di la radio d zzyada. Lameɛna lliɣ di lfen. Laxaṭer, uqbel ad d-aseɣ ar lmusiqa, bon, lliɣ ttaruɣ, lliɣ diɣenni dessinateur. Voilà. Dessinateur, caricaturiste, aṭas i ndisini i Iṛumyen, dagi di Paris. Disiniɣ, zemreɣ ad m-d-iniɣ ahat iɛedda umelyun neɣ sin i ndisini i Iṛumyen, les touristes, aṭas i disiniɣ di Paris. Voilà. Donc, le dessin, la caricature, la peinture, c'est aussi une autre forme d'art. Ur nessin ara aṭas nekkni s Leqbayel, lameɛna d ayen tura nebda nettissin annect-agi. Tura, takasiṭ tamezwarut i d-ssufɣeɣ di tmurt zik, telḥa mliḥ dagini, qqareɣ-as a Slimane Azem, a wi k-id-yerran, ad twaliḍ zzman, sani diɣ ssawḍen wussan. C'est une chanson qui est toujours d'actualité. Syin akkinna, rniɣ-d chaque année, mi iɛedda useggas ad d-rnuɣ un album. Imir Leqbayel ǧehden dagi, aṭas i yettaɣen, ayen d-ssufɣeɣ dagi yelḥa. Ma d-nniḍ imiren, ma tura, ɣef tallit-nni, la période-nni, d ṣṣeḥ. Laxaṭer imir aṭas n yeɣriben i yettɛicen dagi weḥd-sen. Lwacul-nsen di tmurt i yella. Nutni ttaɣen, axaṭer yeṭṭef-iten lxiq, qqimen di teqbaylit. Mi d-yeffeɣ l'album, ad ruḥen ad t-id-aɣen. Tura ma kan wexxren ciṭuḥ, voilà. D nutni i yesɛacen aṭas n yifennanen i iɛacen di lweqt-nni. Tura ilaq ad d-tuɣalem ihi. Tura, parce que lɣerba ibeddel wudem-is aussi, mačči d lɣerba n tallit-nni. Tura aṭas nettwkellex diɣenni. Tura, zik nettruḥu-d ar lɣerba ad nexdem, nettuɣal. Tura nettruḥu-d i wakken ad nɛic. Ad neqqim. Ur nettargu, neqqar-as ad nuɣal. Nettɣima kan di targit, ncallah ad d-yas wass ad d-neffeɣ si targit. Neffeɣ si targit, ad d-nuɣal ɣer tidet yessefraḥen. Voilà. Alors, sin akkinna, uɣaleɣ-d ar ṣṣeḥ, ufiɣ belli ṣṣeḥ di tmurt i yella. Amek? Uɣaleɣ-d ar ṣṣeḥ, donc, uɣaleɣ armi d tamurt n Leqbayel, aṭas n lɣaci i d-yettasen ɣur-i, nnan-ak ilaq ad tessufɣeḍ dagi. Ssufɣeɣ-d, d ayen yelḥan aṭas. Ssufɣeɣ-d sin les albums s l'indé. Donc aseggas-agi ad d-rnuɣ sin les albums uqbel ad ifak useggas-agi. Et ad ten-iḥrez Rebbi, yeɛni, aṭas i ɣ-ittḥibbin di tmurt. Yeɛni, ttḥibbin. Txedmeḍ yakan timeɣriwin dinna, di tmurt? Ur xdimeɣ ara. Mazal, ur xdimeɣ ara, laxaṭer xeddmeɣ dagi-nni di Fransa. Imi ad nruḥ ar tmurt, ccher unebdu, d asteɛfu, d asteɛfu. D asteɛfu, yernu tikwal akkagi nettḥebbi-d kra isefra, nettaru, nettwali d acu i iḍerrun. I tura, ad ten-iḥrez Rebbi, wid akk i yuɣen les albums-inu, ttḥibbin-iyi akken i ten-ttḥibbiɣ. Voilà, tanemmirt tameqqrant i wid iḥemmlen merra Brahim Sasi. Ad ken-neɛreḍ ad nsel i yiwet si tezlatin di tejmilt i Sliman Ɛazem. Amek i txemmeḍ ad txemmeḍ tajmilt i Sliman Ɛazem? C'était spontané? I tura, zemreɣ ad m-d-iniɣ, nekki, akken d-nniɣ zgelli, dagi, donc, je suis imprégné par la littérature classique iṛumyen. Neɣra aṭas imedyazen iṛumyen. Nudaɣ di teqbaylit anwa ara afeɣ. Anwa ara afeɣ i yettaken acbi ɣef wayen ɣriɣ deg iṛumyen. Ufiɣ Si Muḥ Umḥend, si Si Muḥ Umḥend, syin akkinna ufiɣ Sliman Ɛazem. Sliman Ɛazem, yeɛni, ulac akk lemtel, ur yesɛi ara lemtel, laxaṭer ur nezmir akk ad t-id-nemtel ar yiwen. Sliman Ɛazem est un être unique. Il est unique dans la chanson kabyle et dans la, laxaṭer il était un sage. Mačči d afennan kan icennu. Yeqqar-itent, aṭas i yeccar, aṭas i yeccar. Et puis la sagesse i yesɛa Sliman Ɛazem, tura, neggra-d di lweqt, la sagesse-nni tettiqlil. Ncallah ad d-tuɣal. Voilà. Tanemmirt, d tajmilt ihi i Sliman Ɛazem lakked Brahim Sasi, di tezlit-agi Lmerra di lebɣi-nwen. Di lxaṭer-ik a Sliman Ɛazem, a win yesbedden lsas i lfen n teqbaylit. Twaliḍ zman, sani d iɣ-sawḍen wussan. Ya Sliman Rebbi-k irḥem, isem-ik yerṣa gar yitran, tenniḍ lɣerba messem ur llin deg-s leḥsan. Ya Sliman Rebbi-k irḥem, isem-ik yerṣa gar yitran, tenniḍ lɣerba messem ur llin deg-s leḥsan. Siwa ddemmer d uxemmem, siwa lxuf d usirem, lhemm d iɣeblan. Xas ad tesɛuḍ imelyan neɣ ferfer deg yigenwan. Ah ya Sliman Ɛazem. A wi k-d-yerran. Ah ya Sliman Ɛazem. Ad twaliḍ zman. Ah ya Sliman Ɛazem. A wi k-d-yerran. Ah ya Sliman Ɛazem. Ad twaliḍ zman, sani d iɣ-sawḍen wussan. tfekkreḍ-d Sliman, in-as d lweqt ay t-iǧǧan, lameɛna atan gar yitran. Lfen yeṭṭef igenwan, ad t-id-ittaf kul zzman, d iṭij mi yeḍwa. D agerruj ur nettfakka, deg-s leḥsan d lbaraka. Ah ya Sliman Ɛazem. A wi k-d-yerran. Ah ya Sliman Ɛazem. Ad twaliḍ zzman. Ah ya Sliman Ɛazem. A wi k-d-yerran. Ah ya Sliman Ɛazem. Ad twaliḍ zzman, sani i ɣ-ssawḍen wussan. Ya Malik, ya lawliya, tamurt ad tḥareb tarwa-s, ya lfahmin, ya lbaraka, ad yekfu lbaṭel d nnḥas. Ya Malik, ya lawliya, tamurt ad tḥareb tarwa-s, ya lfahmin, ya lbaraka, ad yekfu lbaṭel d nnḥas. Nmiz ad temḥu cceḥna, nmiz ad temḥu cceḥna, d atmaten merra. Kul yiwen ad ibin wayla-s, lehna ad tt-neɛleq d ameqyas. Ah ya Sliman Ɛazem. A wi k-d-yerran. Ah ya Sliman Ɛazem. Ad twaliḍ zzman. Ah ya Sliman Ɛazem. A wi k-d-yerran. Ah ya Sliman Ɛazem. Ad twaliḍ zzman, sani i ɣ-ssawḍen wussan. Yak teẓram a Leqbayel ma yeččur wul ad yenfel, lukan nettmeyyiz neɛdel kul ccedda ad as-naf lḥel. Yak teẓram a Leqbayel ma yeččur wul ad yenfel, lukan nettmeyyiz neɛdel kul ccedda ad as-naf lḥel. Neẓra menṭas ma yeḥṣel, yiwwas labud ad yenṣel, ya lfahem cfu. S lebɣi iraqen amsafu, ad nwet ad ncerreg agu. Ah ya Sliman Ɛazem. A wi k-d-yerran. Ah ya Sliman Ɛazem. Ad twaliḍ zzman. Ah ya Sliman Ɛazem. A wi k-d-yerran. Ah ya Sliman Ɛazem. Ad twaliḍ zzman, sani i ɣ-ssawḍen wussan. Ddunit yis-neɣ ay teɛjel, di Lezzayer ar Tizi Wezzu, rrɛud lebraq adfel, sliɣ i llufan yettru. Ddunit yis-neɣ ay teɛjel, di Lezzayer ar Tizi Wezzu, rrɛud lebraq adfel, sliɣ i llufan yettru. Tixer-as i lɛebd ad yejhel, ad yaweḍ anida yewḥel, yewwi deɛwessu. Ddunit as-tezzi s wagu, mi yekfa ad t-yeddem waḍu. Ah ya Sliman Ɛazem. A wi k-d-yerran. Ah ya Sliman Ɛazem. Ad twaliḍ zzman. Ah ya Sliman Ɛazem. A wi k-d-yerran. Ah ya Sliman Ɛazem. Ad twaliḍ zzman, sani i ɣ-ssawḍen wussan. Tafat werɛad i d-tecɛel, d ṭṭlam i d-terram fell-as, tuɣem tanumi d ddel, amek ara tilim labas? Tafat werɛad i d-tecɛel, d ṭṭlam i d-terram fell-as, tuɣem tanumi d ddel, amek ara tilim labas? Ugadeɣ asif ad yeḥmel, ugadeɣ ad ken-iddem yelkul, ad qqlen leḥbas. Tixrewt i leḥmaq d nnḥas, ṭṭfut lemtel ɣer leǧnas. Ah ya Sliman Ɛazem. A wi k-d-yerran. Ah ya Sliman Ɛazem. Ad twaliḍ zzman. Ah ya Sliman Ɛazem. A wi k-d-yerran. Ah ya Sliman Ɛazem. Ad twaliḍ zzman, sani i ɣ-ssawḍen wussan. Lḥayat tɛedda am aḍu, akken yettɛeddi lebraq, wiyyak ya bnadem zhu, uqbel ad d-yas lfiraq. Lḥayat tɛedda am aḍu, akken yettɛeddi lebraq, wiyyak ya bnadem zhu, uqbel ad d-yas lfiraq. A wi bḍen s akeffadu, a wi bḍen s akeffadu, ar Tizi Wezzu. Ala lexmis ad isewweq, mi neqc ad izreɛ lḥeqq. Ah ya Sliman Ɛazem. A wi k-d-yerran. Ah ya Sliman Ɛazem. Ad twaliḍ zzman. Ah ya Sliman Ɛazem. A wi k-d-yerran. Ah ya Sliman Ɛazem. Ad twaliḍ zzman, sani i ɣ-ssawḍen wussan. Ay Sliman Ɛazem, wi k-id-yerran ad twaliḍ zzman, aṭas ara iwali di tudert n wass-agi Brahim Sasi. Di tejmilt-agi icebḥen i Sliman Ɛazem, ad fell-as yeɛfu Rebbi. Aṭas n temsal nniḍen ɣef ay d-yecna daɣen Brahim Sasi, d acu n temsal i d-iger gar wallen-is, ad temmektiḍ akken kid d-tenniḍ sin les albums ara d-yeffɣen sya ar taggara n useggas-agi, d acu ara d-naf? Alors, yella yiwen, qqareɣ-as 30 ans après, 30 sna mi nɛedda. D'accord. Qqareɣ-as 30 sna mi nɛedda, nebda nettissin lebraq. Sin akinna, l'album wis sin, semmaɣ-as L'aube des adieux. Lefjer yuɣal d tameddit. Nniɣ-as, lefjer yuɣal d tameddit, neḥḍer teɣli-d teḥraymit, deg uzal i tt-ḍefren medden. Ṣeɛben lecɣal. Voilà, donc, l'album ara d-yeffɣen ihi gar-aɣ. D ṣṣeḥ, deux albums ara d-yeffɣen, nessaram uqbel ad ifak useggas-agi 2006. D'accord, d ayen i nessaram. Ad nuɣal ɣer temlilit i wen-yettheggi Brahim Sasi, ass n 7 deg waggur-agi deg nella, donc le 7 juin, 20h30, ass n larebɛa. D ṣṣeḥ. Voilà, donc ass n larebɛa, 7 deg waggur-agi i deg nella, dagi di temdint n Paris, donc le concert organisé par l'Amicale du Conservatoire. Akka, c'est ça? Akka, akka. Amek i d-yella uheggi temlilit-agi? Ihi tura, d ayen yessefraḥen aṭas, aṭas. Laxaṭer, c'est la première fois de l'histoire i d-yeḍra wannect-agi. Un conservatoire de musique classique, irumyen, parisien, et en plus du 8e arrondissement, à deux pas des Champs-Élysées, D'accord. Anda ɣaren akk imusnawen irumyen, c'est un haut lieu de savoir, du savoir, c'est un haut lieu du savoir de la musique classique irumyen. C'est la première fois qu'ils invitent un chanteur algérien, kabyle. Voilà. Laxaṭer nutni ɛerḍen-iyi-d, laxaṭer le parcours, yeɛni, walan ttɛiceɣ di Fransa si temẓi, u xeddmeɣ dans la culture, xeddmeɣ gar-asen. Dagi akk i ɣriɣ, ami l'université, ami njemmel, xeddmeɣ taqbaylit s tfantazit gar-asen. Yeɛni, je n'essaie pas de leur ressembler. De leur ressembler en me noyant dans une pseudo-modernité. Xeddmeɣ ayla-nneɣ taqbaylit ɛzizen, u xeddmeɣ-tt s tfantazit. D annect-agi i ten-iswehmen. Ɛerḍen-iyi-d ad sen-xedmeɣ taqbaylit classique, du chaâbi, yeɛni, d ayen yessefraḥen aṭas, aṭas. J'ai la chance, j'ai rencontré des grands musiciens. Yella Si Ɛmer Ayt Ɛmer, Si Ḥmed Ayt Ɛmer, un grand violoniste. I yi-ɛawnen aṭas, aṭas. Netta yeɣra lmusiqa, d amusnaw ameqqran, yexdem l'école arabo-andalou di tmurt, yexdem le conservatoire. Donc, les musiciens-agi, ala wa akkagi, ad nili i tmanya, i tmanya yid-neɣ, ɣran akk, xedmen akk le conservatoire, d imusnawen akk di lfen. Di lmusiqa. Laxaṭer ilaq ad nexdem tameɣra yelhan, i wakken Iṛumyen, xaṭer Iṛumyen ay ilin dinna, ad ferḥen. Voilà, donc, ad ferḥen, u ad s-nefk udem, udem lɛali, ad walin belli taqbaylit-agi-nneɣ mačči d ccḍeḥ kan, yella deg-s umeyyez, ad qqimen, ad ḥessen, tella deg-s lmeɛna. Voilà. Wa nekkni nesɛa. Donc le 7 juin, d-nefk l'adresse mi hwa-yak. Et donc le 7 juin, donc le conservatoire de musique classique du 8e arrondissement, 208 rue du Faubourg Saint-Honoré. Donc un métro i iqerben ar dinna, c'est le métro Ternes. Ternes. Voilà, donc arif l'Arc de Triomphe, arif les Champs-Élysées, 208 rue du Faubourg Saint-Honoré, à 20h30, mercredi 7 juin. Voilà, ass n larebɛa ihi, ruḥet ad twalim Brahim Sassi, l'entrée est libre. L'entrée est libre. Voilà, et voilà. Et annect-agi, voilà, et annect-agi, d acu i nessaram, ncallah, ncallah, annect-agi va faire réfléchir atmaten-nneɣ sya d asawen, wid izemren, sya ɣer da, ad nexdem akkagi timliliyin, baṭel. Laxaṭer, asmi i d-xelqen Imaziɣen dagi di Lpari, kulci d asurdi. C'est devenu commercial. Ilaq ad nxemmem ciṭuḥ, ilaq ad nxemmem ciṭuḥ ɣef imeẓyanen, widak ur nxeddem ara, widak iɣaren, laxaṭer ayen nettwali kulci d asurdi, ttun la culture-nni, ttun taqbaylit-nni, ɣilen taqbaylit-agi uɣalen akk c'est des stars. Ur ilaq ara ad ttun belli widak i sen-yettḥessisen d Leqbayel. Voilà. Et puis, on n'est pas si nombreux que ça. Ilaq ad nejbed Leqbayel ɣur-neɣ. Mačči d asurdi kan. Ilaq ad nexdem cwiṭ la culture. Donc, alukan aṭas i yi-iɛawnen i wakken annect-agi ad yili. Llan les musiciens-agi imeqqranen, ad ten-iḥrez Rebbi. Yella Ḥamid At Sɛid diɣenni, yexdem dagi aṭas n tedwilin dagi i BRTV. Iɛawen-iyi diɣenni di les contacts, aṭas i yi-iɛawen di l'organisation n spectacle-agi. Akka, bnadem bac i wakken ad ixdem lḥaǧa yelhan, lḥaǧa lqayen, ilaq ad yili gar wid yettmeyyizen, voilà, gar wid yettmeyyizen, gar yergazen lɛali, gar imusnawen. Ncallah, d acu i nessaram nekni, ad qwun imusnawen di lfen. Voilà. D ayen i nessaram nekni, Ibrahim Sasi, k-iniɣ tanemmirt tameqqrant. Donc, ça y est, rendez-vous ass larebɛa-agi zdat-neɣ, 7, donc c'est le 7 juin, ɣef 8 d uzgen. Ad truḥem ad twalim Ibrahim Sasi, il y aura des surprises. Donc, yid-k akked ccna-inek irkelli, i wid i k-iḥemmlen. Tanemmirt tameqqrant. Tuẓa les projets, ttnexdem kas les projets, Ibrahim Sasi, ad cnuɣ kra tuɣac tijdidin. D'accord. Voilà. Nettaru, nenɛettab, lameɛna akken qqaren imezwura, leɛtab ur yettuneḥsab. Yeɛni widak ad d-yasen, ad afen iman-nsen, ad afen iman-nsen, laxaṭer ad slen i lmusiqa lqayen, ad slen i tmedyazt lqayen, yerna ad d-afen ciṭuḥ n lehna, ad d-afen ciṭuḥ n ṛṛeḥma, ayen ixuṣṣen. D ayen i nessaram. Voilà, les projets nniḍen ahat, Ibrahim Sasi, il y a des spectacles nniḍen, des rencontres. Les spectacles ad ilin. Yella yiwen n spectacle, ma yebɣa Rebbi, ad t-xedmeɣ yid-wen BRTV, le 25 juin-agi. D ayen yessefraḥen, ad nessefreḥ lɣaci, aṭas i ɣ-ittḥibbin, wa nekkni nettḥibbi-ten, nxeddem-asen lxedma yelhan. Lxedma lqayen. Ma d wid i ɣ-d-ittwalin si tmurt, ad sen-iniɣ, mazal lxir. Mazal lxir, tamurt-nneɣ tebda tettṣeggim, iṭij yebda ad d-ittneqqir tagut, mazal lxir ar zdat. Dɣa tizlit ara, iswi-s ara tt-nexdem, tsemmaḍ-as Lezzayer. Lezzayer. Lezzayer, c'est l'espoir, d asirem. Nniɣ-as, wissen ahat kfan leɣmam, Lezzayer ad tili labas. Voilà. D ayen i nessaram, ad kfu leɣmam, ihi Lezzayer ad tt-id-yuɣal, Ncallah, yernu leɣmam beddun keffun. Tamurt tura, wellah ar tebda teǧǧuǧug. Xas qwan iɣeblan, ulac tamurt ur nesɛi ara iɣeblan. Anda truḥeḍ, ad tafeḍ iɣeblan. Yella yiwen, am tt-id-ḥkuɣ d taneggarut, yella Voltaire. Voltaire, c'est un philosophe iṛumyen, iɛacen i lqern, sin leqrun-agi. Yekteb yiwet tektabt ɣef yiwen yesɛa nniya, anda yettɛic akken, ur s-iɛǧib ara lḥal. Yettwali aṭas n lbaṭel, aṭas n lḥif. Ini-as: "Nekk ad beddleɣ tamurt. Dagi ur zmireɣ ad ɛiceɣ. Ilaq laẓ-agi ad t-nɣeɣ, ad ruḥeɣ ad nɣeɣ laẓ-iw anda nniḍen, ad ɛiceɣ dinna." Parce que neqqar akkagi, anda tenɣiḍ laẓ, tettini d tamurt-ik. Netta d lekdeb. Tamurt n bnadem, d tamurt i t-id-iǧǧan. Iruḥ, inuda-d akk timura. Anda yewweḍ, yufa lḥif. Akken neɣ kter. Yufa belli ddunit-agi mačči d aɣrum kan. Inuda-d acḥal n tmura, yuɣal-d am d tamurt-is. Ini-as: "Ihi, imi akka, wi sɛan aḥriq ifers-it, ma yella iẓerreb ineqc-it, ad yawi lxir d ameqqran." Akken i t-iɣenna Slimane Azem, Voltaire ini-as: "Il faut cultiver son jardin." Ihi, ulac am tmurt n bnadem. Anda tebɣuḍ truḥeḍ. Ddunit mačči d aɛebbuḍ kan. Nisani aḍar s aẓar, ad truḥeḍ ad tuɣaleḍ, ma tuɣaleḍ d iẓuran-ik, d wansi d-tekkiḍ. Tanemmirt Ibrahim Sasi. Ar tikkelt nniḍen di lehna, donc, ma truḥem ad yi-d-twalim ass larebɛa-agi. Ad kem-iḥrez Rebbi. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa imi d-tɛerḍeḍ ass-agi. Ulac uɣilif, avec un grand plaisir. Ticki ur xeddmeɣ ara, ttwaliɣ-kem-id ṣṣbeḥ. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Axaṭer sɛiɣ BRTV deg uxxam. Tcebbḥeḍ-d BRTV-agi-nneɣ. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, tanemmirt. I kunwi di tmurt, BRTV ilaq ad tt-sɛun merra. Voilà, d ayen nessaram. Widak yesɛan les antennes collectives, xaṭer aṭas i d-iḥekkun, aṭas i yesɛan les antennes collectives, ur leḥḥunt ara, ad ken-ihdu Rebbi. Ilaq ad txedmem les antennes collectives-agi, laxaṭer BRTV-agi d ṛṛuḥ-nneɣ. Ma truḥ-awen tagi, d acu i d-iqqimen? Dayen. Qal axir yeqbeḍ. Aṭas i nenɛettab. Alors, donc, ad ken-iḥrez Rebbi. Tanemmirt, ili-ken d irgazen, BRTV, yal aqbayli ilaq ad yesɛu BRTV deg uxxam. Voilà, d ayen i nessaram, dɣa nettsellim akk ɣef wid aɣ-yettwalin anda ma llan. Tizlit taneggarut akked Brahim Sassi, isem-as Lezzayer di lebɣi-nwen merra. Lezzayer ad tili labas. Cfut i lḥif tesɛeddam, asirem ad tekfu lɣerba-s. Ma yella lbaṭel d leḥram, ruḥen ad d-ḥudden tilas. Anda telḥaq nessaram, ayɣer tregglem fell-as? L'injustice et les péchés ont fini par vous plaire. Où est l'espoir du passé ? N'aimez-vous pas la lumière ? Wissen ahat kfan leɣmam, Lezzayer ad tili labas. Cfut i lḥif tesɛeddam, asirem ad tekfu lɣerba-s. Ma yella lbaṭel d leḥram, ruḥen ad d-ḥudden tilas. Anda telḥaq nessaram, ayɣer tregglem fell-as? L'injustice et les péchés ont bien fini par vous plaire. Où est l'espoir du passé ? N'aimez-vous pas la lumière ? Tamurt ɛzizen am leɛmer, sanida k-yehwa rwel. Di lmuḥal ad k-tenker, deg idammen-nneɣ ay tuzzel. Sanida k-yehwa safar, tamurt-ik ad k-d-tessiwel. Lukan di ttnaṣfa lebḥer, ul-ik mačči ad ibeddel. Même les oiseaux migrateurs reviennent toujours vers leur nid. Que devient le voyageur qui reste loin de chez lui ? Wissen ahat kfan leɣmam, Lezzayer ad tili labas. Cfut i lḥif tesɛeddam, asirem ad tekfu lɣerba-s. Ma yella lbaṭel d leḥram, ruḥen ad d-ḥudden tilas. Anda telḥaq nessaram, ayɣer tregglem fell-as? L'injustice et les péchés ont bien fini par vous plaire. Où est l'espoir du passé ? N'aimez-vous pas la lumière ? Ahi d-ḥewseɣ di tmura, ya Lezzayer zzin-im weḥd-s. Ɣur-m lxir d ṣṣifa, d ayen ur yettmettil yiles. Yawt ad nferfer di lhawa, lḥeqq ad neddu yid-s. Yawt ad nemtel timura, lɛilm ad t-nerr d amwanes. J'ai vu bien des pays, mais nul n'égale ta beauté. Ô soleil de l'Algérie, lève-toi, ô liberté. Wissen ahat kfan leɣmam, Lezzayer ad tili labas. Cfut i lḥif tesɛeddam, asirem ad tekfu lɣerba-s. Ma yella lbaṭel d leḥram, ruḥen ad d-ḥudden tilas. Anda telḥaq nessaram, ayɣer tregglem fell-as? L'injustice et les péchés ont bien fini par vous plaire. Où est l'espoir du passé ? N'aimez-vous pas la lumière ? Ma tecfam asmi tefra, ura d tiziri tcennu. Yeffeɣ wejrad s tmara, d ayen nɣil cedda teɛyu. Ziɣen wi iɛebban yekna, di taddart i yettargu, wayeḍ ittḍeggir ɣer berra, ur yukad si ddeɛwessu. Même le soleil dans le ciel. ciel se couche quand arrive le soir. Même la pluie et la grêle n'effaceront pas la mémoire. Wissen ahat kfan leɣmam, Lezzayer ad tili labas. Cfut i lḥif tesɛeddam, asirem ad tekfu lɣerba-s. Ma yella lbaṭel d leḥram, ruḥen ad ḥudden tilas. Anda-t lḥeqq nessaram, ayɣer tregglem fell-as? L'injustice et les péchés ont bien fini par vous plaire. Où est l'espoir du passé ? N'aimez-vous pas la lumière ? Ugadeɣ ɣef win yerwan mi yeṭṭef akersi ad yejhel. Ad yettu Rebbi s-yefkan, ad yuɣal ad yeččeqlel. Ad ibeddel iẓuran, ad yeccennu f lbaṭel, ad yessedhu wid yeɛman, ad s-yini nekk d lɛaqel. J'ai peur pour ceux qui oublient et se croient intouchables, car le destin de la vie pour eux est impardonnable. Wissen ahat kfan leɣmam, Lezzayer ad tili labas. Cfut i lḥif tesɛeddam, asirem ad tekfu lɣerba-s. Ma yella lbaṭel d leḥram, ruḥen ad ḥudden tilas. Anda-t lḥeqq nessaram, ayɣer tregglem fell-as? L'injustice et les péchés ont bien fini par vous plaire. Où est l'espoir du passé ? N'aimez-vous pas la lumière ? Ugadeɣ ɣef win yelluẓen mi yerwa yeqqel d lɛaṣi. Aḥlil d aɛebbuḍ yeččuren ur ittissin aẓawali. Yettu leḥfat yessawḍen, ay ɣilas idum cci. Ad d-yas wass ad t-ixenqen, ur yuksan ad d-yemmekti. J'ai peur pour ceux qui oublient, qui veulent changer de visage. Si l'argent change leur vie, c'est avec qu'ils font naufrage. Wissen ahat kfan leɣmam, Lezzayer ad tili labas. Cfut i lḥif tesɛeddam, asirem ad tekfu lɣerba-s. Ma yella lbaṭel d leḥram, ruḥen ad ḥudden tilas. Anda-t lḥeqq nessaram, ayɣer tregglem fell-as? L'injustice et les péchés ont bien fini par vous plaire. Où est l'espoir du passé ? N'aimez-vous pas la lumière ? Brahim Sessi, tizlit Lezzayer, ad ilin merra di lbal-nwen, kunwi d-yeqqimen yid-neɣ taṣebḥit-agi, ahil-nneɣ mazal-it yettkemmil. Yid-wen akka alamma d 12, ad nsiweḍ tura ɣer terkunt n ccbaḥa, am akken nessaɣ tanumi, am yal ass letnayen, yid-neɣ tarfiqt-nneɣ Swani. Swani, azul. Azul Jaïda, azul à toutes nos téléspectatrices, nos téléspectateurs. Aujourd'hui, ça concerne également les hommes.